Tito, 2. Kuntix jumax parlkta ukax q'uma yatichäwimpix mayakïñapawa. Chuyman jilïrinakasti jan kamskayäpxpan, axsart'añäni, suma amuyuni, suma iyawsañäni, munasiñäni, yant'anakar saykatañatakis ch'amañcht'ata. Uka kipkaraki chuyman warminakas suma sarnaqirïpxpan. Jaqxat jan parlasirïpxpati, janirak machirïpxpasa. Mayninakatakisti mä suma uñtäwïpxañapawa. Ukhamat tawaq warminakarus chachapar munañ yatichañataki, wawanakapar munañ yatichañatakiraki. Suma amuyunïpxañapawa, q'uma chuymaninaka, utapsa sum apnaqirinaka, chachaparus suma chuymampi ist'irinaka. Ukhamat Diosan arunakapat jan khitis jan wali parlasipkañapataki. Waynanakarus suma amuyunïpxañapatak iwxt'am. Juma pachparaki mä suma uñtäwi taqi kunansa uñacht'ayam. Yatichañansti chiqakankañampi phuqhasarak yaticham, sum parlasa, khitinsa jan juchañchañapataki. Ukhamat khititix jiwasxat jan wal parlki ukax p'inqachat uñjasini. Janirakiw jiwasanakat kuna jan walsa parlkaniti. Uywatanakarusti uywirinakapar taqi kunan ist'apxañapatak iwxt'am. Munasirïpxpan, janirak jupanakarux qallasirïpxpati. Jan lunthatasipxpasa, jan ukasti chiqa jaqinakäpxpan. Ukhamat taqi kunansa Tatit qhispiyirin yatichäwipan sumätap uñacht'ayañataki. Tatitusti khuyapayasiñapxa, taqi jaqitak qhispiyasiñap apanisaw uñacht'ayistu. Uka khuyapayasiñapaw juchampi, akapachar munañampi apanukuñ yatichistu. Ukat aka uraqinxa mä suma amuyumpi, chiqapa Tatit chuymaraki sarnaqañasa. Ukatsti kusiskañ suyt'äwimpi jakañas yaticharakistu. Jach'a qhispiyir Tatit Jesucriston kutt'aniñap suyasa. Jupaw jiwas layku jiwawayi, jan walinakat jiwasar qhispiyañataki, q'umachañataki. Ukhamat jiwasanakan jupan markapäñasataki, askinak lurañasatakiraki. Akanak jumax yatichañäma, ch'amacht'asa. Taqi jilïr kankañampi iwxt'asa, jan khitimpis jisk'achayasisa.